Mmawa bwino kwa inu nonse. Tikulandireni ku programu imeneyi ya Kulinji pano pa wailesi ya Times, komanso kwa amene mukutitsatira pa tsamba la mchezo la Facebook, Times 360 Malawi. Iyi ndi programu imene timakhala tikuwunika ndithu mozama nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko lathu lino, nkhani zachitukuko, nkhani za ndale, nkhani za maphunziro, komanso nkhani za umoyo ndi zina zotero. Lero ndi pa 16 July 2025, tangosala ndi masiku pafupifupi 60 kuti tichite ndithu chisankho pa 16 September pano. Mu programu yathu ya lero tikhale tikuwunikira nkhani ndiyochita chisankho ndithu chopanda ziwawa. Pakatipa pakhala pakuchitika zinthu za ziwawa zosiyanasiyana, mwina madera ena anthu kupita ndikukachitidwa ndithu chipongwe, chigawo chapakati, chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto. Koma kodi anthu azipaniwa ndi wokonzeka bwanji kuonetsetsa kuti kampeni pamene yayamba komanso pamene tikuyandikira ku chisankho akuchita zinthu zawo ndithu mwabata ndi mtendere? Ine ndi Leya Malekano. Mu programuyi sindili ndekha, ndilinso ndi mzanga Wanangwa Chafulumira. Madzuka bwanji? Tadzuka. Madzuka bwanji? Tadzuka bwino. Nzera, tathokoza. Komanso mkatikati mwa programuyi tikhale ndi malipota kuchokera madera osiyanasiyana, komanso tikhale ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party, a Gerald Kazembe, komanso mneneri wa chipani cha DPP, a Shadrick Namalomba, komanso tikhale ndi katswiri pa nkhani za ndale, a George Chaima. Ndikupempheni kuti musatalikire, takhalani pomwepo pamene tikhale tikuwunikira nkhani imeneyi. Wanangwa, tangosala ndi masiku 60. Lero ndi 16 July, ndekuti pa 16 September pano tikuchita chisankho. Pa nkhani yokhala ndi chisankho chopanda ziwawa, nkhani imeneyi ukuiona bwanji pamenenso kampeni yayamba? Yeah, ndi nkhani yofunikira kwambiri, chifukwa taonapo kuti ngakhale kampeni imakhazikitsidwa dzanadzanali, imene inali kukhazikitsidwa kuti mwandondomeko mmene zili malamulo oyendetsera chisankho a MEC, koma kuzungulirazungulira m'maderamo anzathu azipani anayamba kalekale. Ndiye tikatengera mmene anayambiramo pa masiku 2 3 amene taonamo mbuyomu, zikuonetsa kuti palibe kanchitidwe kaziwawa kamene kakupsepsesedwa nda andale chimene mwina chingakhale chiopsezo ku nkhani ya chisankho. Chachivuta kwambiri makamaka ku Malawi kuno chakuti chiyambire ni democracy sitinaphunzire kwenikweni kuti kodi democracy ndi chani, komanso kodi tikamati kukopa anthu mundale kuti asativotere, cholinga chenicheni ndi chani? Ndiye tinasokoneza pang'ono, kuyambisa mwina ndale za ziwawa komanso dyera kumene fa anzathu andalewa ndi amene amalimbikitsa ziwawa, makamaka iwo amene atsamira ku zipani. Ndiye mukaona kuti chifukwa choti ndalezi tikanatsamirabe ku zigawo, ena ngati si ku zigawo, ku mitundu, komanso tili ndi ndale zimene zatsamira kwambiri padyera. Anthu mwina adziphatikize kwa munthu akaoneka ojiya kwambiri, ndiye kuti akudziwa kuti ngati munthu wawoyo kapena chipani chawo chidzapambane, chifukwa chojiya kwambiriko mwina adzalandira kena kake kapena adzayikidwa pena pake. Ndi anthu amene amalimbikitsa kwambiri mchitidwe woti anthu mwina apange asiye kukamba za fundo zoti adzatukula bwanji dzikoli kapena dera limene akuyimira, nkuyamba mwina kupeza anthu ena aziopseza ena kapena apeze njira ina yake yoti mawu anzawo asamveke patali. Chabwino, ndathokoza kwambiri Wanangwa kutiyambira ndithu program imeneyi. Tikulandireni, Namalomba. Zikomo kwambiri, Leya. Nenso ndikulandireni komanso kulandire onse amene akutimva kuchokera kuno ku Democratic Progressive. Ngati chipani, nkhani imene tikukambirana tsiku la lero ndi kuchita ndithu chisankho chopanda ndithu ziwawa. Tatifotokozereni, ngati chipani cha DPP mukukonzeka bwanji kapena mukupititsa bwanji patsogolo nkhani yochita chisankho chopanda ziwawa pa nthawi iyi ya kampeni? Zikomo kwambiri kwa Chifukwa cha funso limeneli, imene Amalawinso akudziwa, mutha kundichitira umboni, ifeyo mtsogoleri ufulu sakonda zandewu. Sindikufunanso kuti ndibwerere mbuyo kwambiri kuti kodino zisankho zake za mtundu wanji. Chisankho chimodzi nchakuti tinatuluka mboma popanda ziwawa zina zilizonse mboma. Pa nthawi imene iwo amene ali boma pano anali ku opposition, amathanso kupanga ma demonstration opanda kumenyedwa, opanda kuwonongeredwa katundu. Ndiyeno zimenezi, mkhalidwe umene wabwino chonchiwu ukupitiriranso mchipani mwathu. Pamene tikupita kuzisankho ngati zimenezi, ifeyo ndondomeko yathu imene takonza ndi yakuti no, tikudaliranso kwambiri, timati leadership at the top, kutsogozedwa ndi utsogoleri wabwino umene uli pa mpando wa president yo, amene alinso presidential candidate. Ndiye akumatifotokozera kuti tiyeni tipange kampeni yakuti ino ikhale ya issue based, nkhani zokamba zakuti kodi Amalawi, njala imeneyi, kodi ife tikalowa mboma ngati a DPP ukakonza kuti tikathana nayo mwa njira yanji? Kodi forex imeneyi pamene ikuvuta chonchipa, kodi tikathana nayo bwanji? Kodi mafuta amenewa amagalimoto, anthu agona pa filling station, tikathana nawo bwanji? So nkhani zake zikumakhala kuti issue based. Ndiye ifeyo muchipanimu tapanga, mwaonanso dzulo tikumakhalano pansi ndi amene akuyimira, particularly kukonzanso timati message and communication and delivery, kwafotokozera kuti kampeni yathu ikhale imene ndafotokozera muja, issue based, komanso ziwawa zisakhalepo. Tiyeni tipikisane pa maganizo, tisapikisane pa ziwawa. Ndiyenso kupitire pamenepo, pophunzitsa anthupo, tikumawuzanso kuti tili ndi code of conduct, kapena kuti kayendetsedwe kachipani, komanso kayendetsedwe mmene anenera a MEC, code of conduct pa nthawi ngati ino. Ndiye tikuwaphunzitsanso zinthu ngati zimenezo kuti azidziwe kuti pamene akupanga chiwawa pa nthawi imeneyi, atha kuchoka mchipani, chipani kuwachotsa, komanso a MECso ndi kuti athanso kupezeka kuti no, awachotsanso pa mndandanda opikisana nawo. Zimenezi sizingakhale zabwino kwa iwo, komanso zingakhale zabwino ku chipani. Ndiye tikuwaphunzitsa zimenezo. Ndiyenso tikatero, ifeyo ngati achipani cha DPP, mmene tabwerera pano, we are open to engagement, kukambirana ndi azinzathu osiyanasiyana. Ngati pano mwatibweretsa pano, tikhalanso ndi a Malawi Congress Party ndikumakambirana, because zimene zimachitika kumayi kuno, ngati sitikukambirana, pamene no anthu amakhala ngati no kuti akusiyana maganizo. Koma tikayankhulana, mwina mwake tiona kuti nzathu akulephera pakuti, kapena ali mavuto akuti, pamene kutithandizana, tiona kuti zinthu zikupita patsogolo. Ifeyo tili okonzeka kumayankhulana ndi anthu osiyanasiyana akuzipani anzathu, kapena iye amabungwe, kapena iwo amene Amalawi amene, Amalawi amene kuti no kuti tikhale ndi chisankho chopanda ziwawa, kodi tingapange bwanji? Ndiye ifeyo tilinso ndi ndondomeko imeneyo imene tikutsatira. Mwina mwake ndingoyimira pomwepo, koma kungo kuchokera uthenga kuchoka kwa president amene andituma ndi wakuti Amalawi adziwe izi: ife a DPP tilibe gulu la anyamata loti kapena litenga dzikwanje, ayi, kulibe. Ife tangokhala ifeyo anthu opanda otino tikufuna kuti tikatumikire Amalawi, kuti no mavuto amene akumana nawo pano mwina angake angathe akathetsedwa. Chifukwa chani? Ndi maganizo athu ndi ntchito zathu zimene Amalawi akuzidziwa, zimenenso tikhalanso tikuwafotokozera, tikuwakumbutsa pa nthawi ya zisankhoyo. Tathokoza kwambiri Namalomba potiyambira program. Takulandirani olemekezeka a Gerald Kazembe. Olemekezeka a Gerald Kazembe, mukutimva? Takulandirani a George Chaima. Ndathokoza kwambiri lero kundilandira. Mwamva mmene ayambira a Shadrick Namalomba, mawu anu ndi otani? Ndipereke kaye moni kwa olemekezeka Namalomba. Zikomo kwambiri. Inuyo, ine ndifuna ndigwirizane nawo kwambiri olemekezeka Namalomba pa zimene afotokozera. Tiyang'ane kaye kumbuyo kumene tikuchokera kuti tikhale ndi boma la Malawi Congress Party. Kunali boma la DPP limene ndikayang'ana mbuyomo, anthu amanena kuti ayi, boma la DPP ndiloyipa, lolephera, lili ndi nkhanza, komanso ulamuliro wake si wabwino. Ndikukhulupirira kuti chifukwa chake Amalawi ambiri ndi zipani zambiri zinabwera pamodzi kufuna kuchotsa chipani cha DPP boma. Koma tikayang'anano mmene boma limene lilipo la Tonse Alliance likugwirira ntchito yake, kapena mmene lagwirira ntchito yake muzaka zimenezi chichokere ndi DPP, zaonetsa kuti boma la DPP linali bwino, limadziwanso chimene limachita, ndipo zinthu zimene timanena kuti sizinali bwino kwenikweni, tikhoza kunena kuti zinthuzo zinali bwino. Boma lililonse limakhala nazo zolakwitsa, koma sizimachita kukhala zochulukira. Zikachulukitsitsa, ndiye timanena kuti boma ili ndiloyipa. Ndi bwino kuti boma la DPP linachokapo mboma kuti pabwere boma lina, ndi cholinga chonena kuti mwina tichite compare kuti kodi zimene Amalawi amanena kuti boma la DPP ndiloyipadi kapena iyayi. Mwina tikaona mmene zinthu zilili pakali pano, tikhozonena ndithu Amalawi ambiri, mukayenda, mukachita research, muvomereza kunena kuti iyayi, Amalawi akunena kuti iyayi, boma la DPP bola linali bwino kusiyana ndi boma ili. Nkhanza zimene zikuchitika pakali panopo zosiyana kwambiri ndi nkhanza zimene zimachitika boma la DPP. Tikuona anthu ambiri pakali pano akulephera kugwiritsa ntchito ufulu wawo obadwa nawo. Osachedwa pomwepa, pamene tinaona Namiwa akumenyedwa, apolisi akungoona. Ndikukhulupirira kuti ngati nthawi ya chipani, nthawi ya kampeni ndi nthawi ya chisankho, titati tiyendere ndondomeko ngati zimene zikutsatidwa pakali pano ndi boma ili, ndiye kuti chisankho chikubwerachi, ngakhalenso kampeni, singakhale yabata ndi mtendere. Ndiye tikatsatirano code of conduct imene akunenano polemekezeka na malomo ndi president wawo, president wathu wopuma, Professor Arthur Mutharika, ndi ndondomeko zimene zikhoza kuthandiza dziko lino kuti likhale pa mtendere. Iwonso akuvomereza kunena kuti pakali pano anyamatawo amayenda kuchita misonkhano, koma sakhala ndi zikwanje kapena zinthu zoopseza miyoyo ya anthu kapena katundu wawo. Sindikhulupiriranso kuti amakhala ndi kuthekera koopseza apolisi kuti asagwire ntchito yawo. Koma pano mukaona kuti our police service is heavily incapacitated. Tinganene kuti no, polisi yathu ikulephera kugwira ntchito yake, ikhala ngati kuti it's under state capture, kapena nomwina ngati sili state capture, tikhoza kunena kuti it's under a political party capture. Malawi Congress Party ikuchita manipulate kwambiri polisi, imenenso ikuchita paralyze its professionalism. Ndiye ndimaona ngati kuti zimene akunena olemekezeka ana Malomba zitakhala kuti zikutsatidwa ndi zipani zonse, komanso potsatira zipani zonse mdziko muno, kuphatikizira chipani cha Malawi Congress Party, ndiye kuti mwina kampeni tikuchitayi ichita yabwino ndithu, komanso chisankho chimene chikubwerachi chikhoza zakhala cha ndi mtendere, anthu akhoza kukhala ndi ufulu osankha munthu amene akufuna, monga mmene ananena President Chakwera mu State of the Nation Address. Mwina achayima, musanachoke pamawu amene mwayankhulawo, tikatenga ndithu mukhala ngati mukutchula chipani chimodzi mwina chimene chikuoneka kuti chikukhuzidwa ndi ziwawa, koma tikanena ziwawa zimene tikukamba apazi zakhala zikuchitika mu zigawo zingapo. Taona ku Southern Region kukuchitikanso ndithu ziwawa, ku kumpoto taonanso ndithu kukuchitika ziwawa, ku Eastern Region uko tinaonanso kukuchitika ziwawa. Nde mwina pa nkhani imeneyi yokuti zipanizi akumakokerana kuti ena tikapita ku Southern Region akumakachitakonso ziwawa, ena akapita ku Central Region, amene akuona zokuti iwo ndayinyake akumeneko akumakachitakonso ziwawa, zimenezi mutha kulankhula motani malingana ndi mmene mwalankhuliramo? Ine ndikuyang'ana mbuyo, ndikuyang'ananso zatsopano. Ndikayang'ana ziwawa zachitikano ku Southern Region, Eastern Region, ndi ziwawa zoti zachitikapobe miyezi yapitayi, koma tikukamba za ziwawaso zimene zikuchitika pakali pano, chifukwa ziwawa zimene zinachitika mbuyo chipani cha DPP chitalankhulidwa ndikukhazikidwa pasi kuti asapange za chiwawa, sitinamvenso mchitidwe wa chiwawa recently kapena masiku kapena miyezi yapafupi. Zimene zizi kutanthauza kuti DPP ikhoza kunena kuti is a reformed party in terms of activity. Anthu awo amene akuatsatira chipani chimene sakupanga maphokoso kwenikweni, koma tikayang'ana chipani cha Congress Party, chikukhalabe chipani choopseza dziko, chimenenso sikutipatsa maganizo Amalawi kunena kuti mwina this party is trying to revert back to what it was before. So sikuti ndikamanena ndikumbonena zinthu zongolota, ndikunena zinthu zimene zikuchitika. Amalawi Congress Party ali pa programu iyi, ndipo ngati sanabwere, abwera alankhulapo nkhani imeneyi. Ayenekera kuvomereza kunena kuti pakali panopo akuopseza kwambiri mtundu wa Amalawi. Amalawi mmene akuyenda kupanga kampeni sali ndi mtendere, ali ndi mantha, chifukwa chakuti anyamata ama Congress Party amene ndikukhulupiriranso kuti akutumidwa ndi akuluakulu enanso, mwina ndi amene abwera apapo, ndi amene akuopseza kwambiri chitetezo cha dziko lino, chifukwa chakuti anthu sakukhala ndi mtendere weniweni yani. Ngakhalenso apolisi, zimene manena zija, apolisi ali ndi mantha kwambiri pa magwiridwe awo a ntchito, chifukwa chakuti mphamvu zambiri zili m'manja mwa anthu andale amene abwera apawa kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Akuwaopseza kwambiri apolisi, akati agwire ntchito yawo akuwauza kuti awachita transfer, atumiza ku Chitipa kapena atumiza ku Marka, zimene sizili zoyenerera ndi malamulo a dziko lino. Asiye apolisi azigwira ntchito yawo mwa ukadaulo umene anaphunzitsidwa, osakhala kutenga ma orders ndi ma instructions kwa anthu achipani amene akhoza kuononga democracy ya dziko lino. Izi tikukamba ku mtundu wa Malawi, chifukwa chakuti chitetezo cha dziko lino chili m'manja mwa apolisi. Amalawi amayenera kuti azitetezedwa ndi polisi, ndipo polisi imayenera kuti iziteteza anthu ake onse mdziko muno, osakhalano anthu andale okha. Zimene zizi zinthu zosavomerezeka mu democracy. Chabwino, tikumbutsane kuti programu yathu ya lero akutipatsira ndi abungwe la Oxfam. Idwe mpulogalamuyi ndi maganizo a anthu ayankhulawo, ndipo sizikuyimira maganizo a wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamuyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamuyi ndi mabungwe a Oxfam, WOLREC ndi Center for Civil Society Strengthening, ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Zomwe zili Wanangwa, wamva ndithu mmene ayankhulira Chaima komanso Shadrick Namalomba. Ndiye kwambiri. Ukutipo chani? Yeah, poyamba ndigwirizane nawo Achaima komanso Anamalomba kuti mtendere ndimene uli wofunika pa nthawi zonse, kani nthawi, kuphatikizapo nthawi imene ya kampeni. Ndigwirizane nawonso Achaima kumapeto kuti tikayang'ana mbiri ya dziko la Malawi lino, chipani chimene chimakangalika kwambiri kuopseza anthu, makamaka mu nyengo za kampeni, kaya chimakhala chimene chili mboma, chifukwa choti chimakhala ndi chimagwiritsa ntchito ma institution osiyanasiyana, kuyuza ma resources amene ali aboma, mwina nkuagwiritsa ntchito molakwika. Ndiye chipani chimene mwina chikuyenera kukhala maso patsogolo kwambiri kapena kulimbikitsa za mtendere pakali pano ndi cha Malawi Congress Party, chifukwa ndi chimene chikulamulira, ndi chipani chimene pambiri yathu ya ndale mukhoza kuona chikhoza kugwiritsa ntchito apolisi, mwina anyamata achipolowe aja osamangidwa kumene. Zimene akunena apa zikuti tikuchokera kumene mwina posachedwa apa tinaona anthu amene amafuna achite zionetsero kumenyedwa. Mpaka pano sitikuona kuti kodi tsogolo lake la amene adatenga zikwanje ali kuti ndipo akuchokera kuti. So ndi chipani chimene chino chikhala patsogolo kuti mwina chilimbikitse mtendere. Koma mwina pena pake pamene sindingagwirizane nawo ndi pamene anachita kutsindika kuti chipani cha DPP chasintha chotaiya. Pamenepo nde ndi akunama. Ndi pamene ndinafunsanso funso Pamenepo kuti pakunama. ziwawazi tisazitengere mwina kuti zinachitika ku Central Apopo Region akunama. kokha. Mwina kapena ali ndi kamkwiyo kena kake, koma kutengera kuti angatsimikize kuti panopa DPP aonapo china chake chimene angati yasintha masiku omwewa, ndiona ngati zokayikitsa. Posachedwa apa pala anthu angapo ndithu aku DPP kwa amene akuyankha milandu yoyambitsa zinthu za maphokoso nawo. Tiganizire kuti ngati chipanicho chikutha kuyambitsa ziwawa, tinaona kumachinga posachedwa apa galimoto ya ina yake inaotchedwa ndi anthu amene amaganizidwa kuti ndi achipani chomwecho, aku opposition. So pachipani ngati chikutha kuopseza anthu chili kunja kwa boma. Sindingachitotsindika pano kumanena kuti ameneyo asintha. I think ukoko ineyo sindikugwirizana nawo, koma ano zina zonse zimene anenazo ndizoona ndithu kuti iyayi, chipani chimene chimboma ndi ntchito yawo yayikulu kwambiri yoti mdziko muno mukhale bata ni mtendere. Chabwino, tione pa line pa ngati a Gerald Kazembe afika. A Gerald Kazembe, mundimva? Olemekezeka a Gerald Kazembe, mundimva? Ayi, anyamata ndithu a technical angotithandiza kuti nawonso akhale ndithu pa line pano. Amenewa ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, ana Malomba. Timafuna tidziwe kuti kodi kuchipaniko mukuchita njira zotani poonetsetsa kuti ma supporters anu komanso ma candidate anu sakuchita ziwawa, makamaka madera amene mwina tinganene kuti are politically charged? Oho. Sinanga pali madera ena timati ma no go zone, eti? Yeah. Kuti kumene koko kuku kwa chipani cha MCP sangafikeko, ndi kuchimake ndithu kwa DPP ukukuku. Solanulo, solanulo likungokhalanso ngati anthu ena ambiri wosoonekera mdziko muno amenenso pogwirizana ndi achayimaja kuti amanena kuti dera ili ni la DPP, dera ili ni la Malawi Congress Party, kulakwika. Democracy apano timapikisana pa maganizo, ideas, osati kuti ati popeza kuti kapena mtsogoleri wa chipanicho amachokera ku Central Region, ndiye omutsatira akhale a Central Region, kapena kuti mtsogoleriyo amachokera ku Southern Region, omutsatira akhale a Southern Region. Ndiye poti ndiyankhe bwinobwino funsolo, ndikuyankhani ngati mmene mwafunsiramo. Ndingofotokoza kuti ifeyo, kaya kumene koko anthu amaganizira kuti ayi nkwandani, kaya nkwandani, koma ifeyo chipani chathu chili ponseponse, ndipo tikuyika aphungu ndi makhansala constituency ina iliyonseyo, kusonyeza kuti tili ponseponse. Konseko kuli Amalawi, ndipo konsekonso kuli achipani amene akulamula pano, amene mwamva nokhanso mmene afotokozera achayimaja kuti anthu amene ali mbomamo pamene akupanga, akumapanga ndi amene akumatenga anyamata kumapatsa zindalama ndikumagulira zikwanje. Kumupite ku MRA kumuona importation ya zikwanje kuchuluka kwambiri kumeneko, kwagulira anyamata zikwanje. Cholinga chachani? Chakuti no, ifeyo ngati opposition tisayankhule, tisayende. Ndiyeno konseko kuli anthu ngati amenewo. Ife chimene tingafotokozera Amalawi ndi chakuti, kapena kuwafotokozeranso ma supporters athu, mukamenyedwa, akakuyambani, musabwezere. Ngakhale kuti achakwerawo dzana lija anafotokoza kuti zipita ku polisi, koma polisi yonso tikafufuza kuti kodi polisi yake iti imene amanena achakwera, yabwera ina, a Inspector General mpaka wina kapena awachotsa. Pachamati anthu timanena kuti awachotsa Inspector General amayi aja, awachotsa, tsono kwabwera ena, kapena Homeland Minister aja achotsedwa, kwabwera ena. Kodi polisi yake njomwe yakale njomweyi? Ndiyeno ife chimene tinganene, popeza kuti ife ndife ma victims, chimene tinganene nkuti tikhale ndi bata. Ana Malomba, mwina pamene popo ndikuduleni pa pokuti ndinu ma victims. Ndimalize kwikire. Ngakhale kutada, kunja kumadzawala. Ndiyeno ife tingokhala abata. Tiyeni tizikamba nkhani yakuti Amalawi chatulutsa bwanji mavuto a njala. Zimenezo zimene zikufunika aziona, kusiyanitsa pakati pa chipani chathu cha DPP ndi zipani zinazi, kuti ifeyo ndife yankho lokhazikirana lakuti tikathane ndi mavuto amene akuone akukumana nawo. Izo zimene tikulimbikitsa ifeyo, osabwezera, osachita chipongwe munthu naliyenseyo. Apapa tikuyesesa kuti Gerald Kazembe a chipani cha MCP nawonso abwere pa line pa, komano tikudikira kuti abwere pa line pa. Namalomba, mukuti inuyo ngati ma victim, ndikukumbukira bwino lino tinali ndi olemekezeka Kunkuyu pompano, amadandaulanso nawo kuti ngakhale anthu tikungopanga center pa anyamata azikwanjepa, koma pakhala pakuchitika zipongwe zimene nawonso amaziganizira kuti akuchita zimenezi ndi a DPP. Ku Phalombe kunachitika ziwawa. Nde mufuna kutiuza zokuti ku Phalombenso mwina amene aja amachitidwa ziwawa anthu a MCP nawonso sanali ma victim? Amaganizira kuti ndinu a DPP. Nde ndimafuna apa pamene mukunena kuti inu ndi ma victim, pomwe madera ena anzanu akumadandaulanso kuti kumeneko kumachitika, osayiwala kuti cholinga chake tikufuna kuti tikhale ndi chisankho chabata. Dziko lino linanena kuti tikamaganiza, mukuganizano ngati inuyo ngati wandale, tikamaganiza choncho tikuganiza molakwika. Tiyambe chonchi kuyankhula kwake. Apresident a dziko lino aChakwera adalowa pa mpando paja, atalowa pa mpando paja adalumbira kuti adzateteza anthu mu constitution, adzateteza constitution. Constitution ija imapereka mphamvu kwa apolisi, imapereka mphamvu kwa army, kwapatsanso mphamvu a president kuteteza moyo wa aliyenseyo kulikonse kumene aliko, kaya ngwa ku Phalombe, kaya ngwa ku Lilongwe, kaya ngwa kumponera, amuteteze. Ndiyeno pameneno zikuchitika zimenezi, tinene kuti kaya zachitika zachiwawa ku Phalombe nzolakwika, zachitika ku Blantyre nzolakwika? Mutati muonetsetse mbuyo mu ife ziwawa zimene zikamachitika, popeza anthu maganizo oyipa achaone kuti akuphalombe ndikuti kumene kwa DPP, ndikuti wina wake akapangidwa chiwawa kumene azinena kuti ayi, ndi wa DPP wapanga zimenezo. Aa, kulakwitsa. Umboni wonekeratu kuti apolisi a army alipompo, anthu ndikumakhapidwa, apolisiwo kuti amapanga ripoti kwa ndani? Tizikamba nkhani imene, amapanga ripoti kwa ndani? Amapanga ripoti kwa apresident. Apresident akuchitanji pa nkhani imene? Sakuchita kanthu. Koma mukanena kuti anapita ku Phalombe, ku Phalombe wina wamenyedwa, kumene kwa DPP, mwadziwa bwanji kuti ku Phalombe kwa DPP? Ayi, tikulakwitsa. Chachikulu nchakuti tinene chonchi, pamene tikupanga kampeni chonchi, timafuna tipemphe ngati ife achipani anzathu a Malawi Congress Party, tiyeni tigwiritse ntchito achinyamata moyenerera, kutsogoloku kuli mawa. Komanso apolisi, gwirani ntchito yanu moyenerera, kutsogoloku kuli mawa. Lero munthu mapezeka kuti ino mukumaona zimene zija, ndikumaona kuti anthu akupwetekeka, anthu kumafa, patsogolo pake lamulo ndi lamulo. The long arm of the law will catch up with you, kaya ndi lero, kaya ndi mawa, kaya ndi zaka zimene zikubwerazi, kaya si DPP idzalowe mboma, adzalowa ndi ena, koma lamulo lidzakupezani, mudzayankha. Ndiye ichi chimene tiyena kuma kulimbikitsa ndithu kuti tikhale ndi dziko labata, tisatengere zigawo, tisatengere mtundu, tisatengere chipembedzo, tisatengere kuti chipani. Tonsefe ndife Amalawi, ndife ana akamodzi. Chimene tikufuna pano ndikugwirizana kapena kukambirana kuti mavuto amene tinawo, kodi ndi ulamuliro uti, ndi mtsogoleri uti amene angakathetse mavuto amenewa? Ifeyo kuchoka ku DPP tikuti tili ndi Professor Arthur Peter Mutharika, odziwiratu, okhazikiratu, amene adagwirapo kale ntchito imeneyi, ndipo ndi yankho la Malawi lopezekeratu. Ife timafuna tidzalimbikitsa Malawi kuwauza mawu ngati amenewa, osati za zikwanje. Ife timuzapeza munthu amnyamula chikwanjani. Chabwino, tikhale tikulankhulana ndi atolankhani athu posachedwa pompa. Wanangwa, how should politicians handle themselves during this campaign period kuti tipewe nkhani ya ziwawa? No, chachikulu nthawi ya kampeni ndikungoyima pa fundo. Chimene chimayambitsa ziwawa, mwina nchifukwa tikungochokera kumene ana Malomba amalankhula apa, kutsindika kwambiri kuti yayi, tonsefe ndife Amalawi. Mawu amphamvu kwambiri ndi mawu ofunikira, koma mwina chimativuta ku Malawi kuno kuti kulankhula ndi kuchita zimakhala zosemphana. Ndikukhulupirira kuti mawu ngati amenewo amene akumati tonse ndife Amalawi, atamapita nawo ku misonkhano naphatikizapo fundo zimene wakufuna adzachite dziko lino ngati angabwererenso mboma, zikhoza kutipititsa patsogolo, chifukwa nthawi zina zipolowezi akulimbikira inde zazikwanje zimene zizoonekeratu kuti ayi, zipolowe ngati zimene sizikuyenera zichitike mpang'ono pomwe. Komano nthawi zina zimachokeranso pakulankhula. Nchifukwa mwina amene amakhazikitsa mwambo woyambisa kampeni la dzanadzanali, ambiri amatsindika kuti tiyeni tiyime pa mfundo, kapena pa Chingerezi imene akumati issue based campaign. Ndamva ana Malomba posedwa apa akunena kuti ya, ifetu ndife abwinobwino ichani. Mwadziwa bwanji kuti ya, mwina ndikanakonda kuti tiyeni tonse tivomere, kaya nda DPP, kaya nda Malawi Congress Party, tivomere kuti pali mavuto, andi mavuto titani, tithane nawo, chifukwa nthawi zina chiyambi cha nzeru ndikuvomera kuti pamene walakwitsa. Ukangokhala kuti ukukakamira kwambiri, imakhala ngatinso kuti ndekuti vuto sufuna kulithesa. Tikhoza kuwafunsa ana Malomba kuti pali zitsanzo zina ngati za a Victor Musowa anali kundilandeko. A Victor Musowa ndodzikiratu kuti nda DPP, amene analankhula zinthu zoloza mtundu wina wa anthu, andi umboni umenewo ulipo. Pala a David Chikwanje, a David Chikwanje nda DPP, amene pakali pano mwina akuyankha milandu yowaganizira kuti anayankhula zinthu zogawanisa anthu. So tisanene kuti ya, ife timaona ngati tiye ndivomere, Malawi Congress Party, DPP, kaya mwinanso UTM ndi zipani zina, palibe ndithu amene anganene kuti panopa Kuchokera kumene tayendako wachita zangwiro zofuna kuonetsa kuti iyeyo ndoyera. Komano chimene tikupempha Amalawi ndi chakuti kupita kutsogolo, tiye tizisiye mbuyo zimenezo. Panopa tilimbikire mfundo ndi cholinga choti anthu atengeko mfundozo, osakhala zolozanalozana. Chabwino, tikulandireni Gerald Kazembe. Yes, zikomo. Mwamva nkhani imene tikukambirana pano. Ndikukhulupirira zokuti mmatsatira bwino lino. Tinayesesa ndithu kuti mupezeke pa line pa, koma tinakumana ndi mavuto ena ndi ena. Mwina tiyambe tadziwa, ku chipani cha MCP, pamene tikuyandikira chisankho, mwayika ndondomeko zotani poonetsetsa kuti chisankho chimene tikhale nacho pa 16 September ndi chabata ndi mtendere, komanso nthawi ino ya kampeni kulibe ziwawa? Zikomo kwambiri, Leya. Ku chipani cha Malawi Congress Party, monga mukudziwanso kuti a president a dziko lino, omwenso ali a president a chipani cha Malawi Congress Party, dzana dzanali anabwera pa air ndikusindika mfundo zofunika kuti pakhale bata pamene tikupita ku chisankho, chifukwa kuti chisankho chikhale chololezeka kwa mbali zonse, pamafunika kuti chisankho chiyende mwa bata. Ndiye ife ngati achipani tikutsimikiza pano kuti ifeyo ndiye tikhala ngati kuchitirapo, ndinganene kuti tikhala chitsanzo kuonetsetsa kuti tikupanga adhere ku malamulo a dziko momwe chisankho chimayenera kuyendera, komanso kuwatsogolera masapota athu kuti pasakhale wina aliyense oyambisa ziwawa dziko muno pa nthawi ino ya chisankho. Mwina musanabwere panali nkhani imene imakambidwa pano. Imaoneka ngati kuti mwina kwambiri amene akuoneka zokuti anthuwa akuganiza zokuti amene akuyeneka kukhala patsogolo kupanga promote mtendere mwina ndi anthu amene ali muchipani cholamula. Ena anaganizirapo kuti MCP ndi imene mwina ikukhuzidwanso ndi ziwawa zina ndi zina m'madera ena. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa mawu amenewa, poonetsetsanso potitsimikizira ife Amalawi kuti muonetsetsa kuti mtendere uli pakati pathu? Ine ngati wachiwiri wa mlembi wa chipani, ndili ndi ndimakhudzidwa pang'ono mukamati MCP ndi yomwe ikukhudzidwapo. Palitu muzipani zonse mmakhala anthu ena, muchizungu chake timati overzealous supporters, amatha kutenga kufuna kutenga malamulo m'manja mwawo kupanga zinthu, koma kumapakitsa chipani ngati choyipa. Ifeyo timapanga promote peace, ndipo ndikutsimikiza pano kunena kuti ngati perception inali yotero, ayi, ifeyo tikhala ndithu chitsanzo monga ananenera president kunena kuti titayambitse kuonetsa kuti kutsogolera kuti mdziko muno mukhale zisankho za mtendere, tikhala ifeyo ya MCP. Ndinafunsa funso achipani cha DPP kuti pa nyengo imeneyi pali madera ena amene anthu amanena kuti awa ndi a no go zone, achipani cha MCP sangapite chifukwa ndi kumgodi kwa DPP, uku ndi kwa chipani cha MCP ndipo a DPP sangabwere chifukwa ndi kumgodi kwa MCP. Pa zinthu zimenezizi, ngati a MCP muonetsetsa bwanji kuti masapota a chipani cha DPP kapena a UTM, a UDF akupita kumalo kumene anthu amatengako ngati ndi mgodi wa MCP? Funso labwino kwambiri. Dziko lino ndi la tonse. Ife tikutsimikiza pano, a DPP ndi zipani zonse ali ololedwa komanso ndi ufulu, ali ndi ufulu kupita ku dera lililonse lomwe limapangidwa kuti limamveka kuti ndi stronghold ya MCP kupanga msonkhano. Ifenso tikukhulupirira kuti dziko li ndi la tonse. Tikukhulupiriranso osapemphanso kuti tikhozanso kupita paliponse kukapanga msonkhano kulikonse komwe kuli ku Malawi. Nkhalidwe umenewu umanena kuti uku ndi ku stronghold kwa wina, anthu asapite, ife tikuukana. Achayima komanso Anamalomba, mwamva amene alankhulira a deputy secretary general a chipani cha MCP. Tiyambe ndi Achayima, mukutipo bwanji? Achayima, mukundimva? Olemekezeka Anamalomba, mukundimva? Ine ndikukumvani kwambiri. Mwamva amene Ndamva. alankhulira Ndamva. anzanu a chipani cha MCP? Ndamva chimwene akazembe, muli bwino? Njomba ka inu, zikomo. Ah, ndio, ndili bwino. Zikomo. Kuneyo kuchokera ku chipani ndigwirizane nawo mbali imodzi kuti chiwawa kapena kuti kampeni tikamapanga tisamatengere mbali. Nafotokozanso kulikonse titha kupita, ndipo ifenso masapota zathu tikuwauza kuti lolani kulikonseko. Ulendo uno ni nkhani yakuti tikonze mavuto amene amalawi nawo, ndiye tidzipereka mayankho. Mayankho ake sangakhale kuti kunkaniza mzanu wa chipani china kuti asafike kumaloko. Ndiye tikuwauza kuti nafenso aloleni anthu kulikonseko akakhale akapange zisankho. Ndiye ndikugwirizana nawo anzanga a Malawi Congress Party kuti no tikhale ndi tisalemberane malire, kusakhale migodi, tonsefe tipite pana paliponse. Mwina mwake pamene no ndingapemphe achipani cha Malawi Congress Party, popeza kuti iwowo ndi amene ali kuboma, amene amalamulira polisi ndi ma security agency ena, apresident iwo kumeneko, a Malawi Congress Party kumeneko, aonetsetse kuti apolisi akugwira ntchito, akuteteza anthu. Zomakhala kuti wapolisi akungoyang'anira, chifukwa tikanena kuti mwina sikuchitika ziwawa, patokhaso anthu ena ake, inde mmene anenera akazembe mwini popazira sipipo nkupanga chiwawa, koma pazikhala kuti no malamulo akugwira ntchito, apolisi ali ndi chawi kukangwira munthu ameneyo ndikumutsekera ndikumutengera ku khoti. Komanso pamene apolisi akungokhala kumangoonerera anthu ena akupanga zachiwawa, funso nkumati kuti apolisiwa kodi ndi amalawi kapena ndi andani? Kapena akuatuma ndi ndani? Kapena akuatuma ndi apresident? Kapena akuatuma ndi akazembe? Kapena akuatuma ndi ena ake ku Malawi Congress Party, popeza akulamulira ndiwo? Ndiye akumabweretsanso mbiri yachabe ku chipani cholamula. Tinene choncho, apolisi akubweretsa mbiri yachabe ku chipani cholamula. Iwo amene akulamula achipani cha Malawi Congress Party aonetsetse kuti mbiri yawo isawonongeke chifukwa cha apolisi kagwirire ntchito kawo. Koma ndigwirizane nawo kuti konse titha kupita, konse tiye tikafikeni. Ifenso kulikonseko mutilole tifike kumponera, mutilole tikafike kukasiya kwa president mulilongwe mo, mutilole anyamata adzikwanje, kanyamata agule makamaka anthu amagwiritsa gule, anyamata agule asabwere ndikusokoneza misonkhano. Pepani, ife kwathu ndikupempha. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tilankhule ndi amalawi atolankhani athu amene ali pa line. Pemphero Malimba, wadzuka bwanji? Pemphero Malimba, wadzuka bwanji? Ndikukhulupirira kuti ukundimva. Jason Mwale, wadzuka bwanji? Jason Malowa. Jason Malowa, wadzuka bwanji? Ndadzuka kayi, mwadzuka bwanji ku Blantyre? Inetu ndadzuka bwino. Tatifotokozereni kuti kumene muliko amalawi akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Pambana kwambiri, kuli dzuwa kuno kuzomba. Tiyankhula, tiyankhulira mtawuni mwenimweni pamene amakwerera za Blantyre kupita kuchoka Zomba kupita ku Blantyre. Ine ndili ndi amalawi awiri amene apereke maganizo awo pa nkhani yomwe tili mauno. Choyamba bwana, tikudziweni dzina lanu ndi kumene mmakhala. Ine dzina langa ndi Ulemu Tchona, ndimakhala kwa Mpunga. Nkhani mwayimva? Ya, ndaimva. Maganizo anu ndotani? Zipani zipange bwanji kuti zipewe ziwawa nthawi ino ya kampeni? Maganizo anga andale kuti kampeni ya chaka chino iyende bwino, akuyenera kupewa akapita m'misonkhano, akuyenera kupewa kuyankhula mawu onyoza zipani zina, kunyoza amadale anzawo. Pamene akunyoza andale anzawo, izi zimapangitsa kuti anzawo akunyozedwa aja zimatha kubweretsa mkwiyo ndikupezeka kuti ndikuyambanso kupanga zisokonezo. Chachiwiri, andale amene akuyenera mchitidwe umene tauva tikudziwa wayambika kale mbuyomu, omatuma achinyamata kumapatsa ndalama ndi kumakasokoneza, kumamenya anthu, akuyenera zimene zizi zitachepetsedwa, zitasiyidwa, asapange mchitidwe umene omatuma achinyamata ndi kumakamenya anthu, kupanga chipongwe. Zimene zizi zikapitirira, zisankho zathu za chaka chino sizingayende bwino. Zikomo kwambiri. Ah, ifenso tathokoza kwambiri. Munati dzina lija? Ulemu Tchona, Zomba kwa Mpunga. Chabwino, zikomo kwambiri. Amene alimbikitsa kuti zimenezi zo zazikwanje zotani zomatuma achinyamata zichepetsedwe at all cost. Bwana, dzina ndi kumene mmakhala? Ine ine Alfred Sosola, kuchokera ku Sadzi. Tatifotokozerani maganizo anu pa nkhani imeneyi. Zipani ziyende motani kuti ziwawa zichepe pa nthawi ya kampeni? Okay, choyambirira tifunse kuna kuti kodi zimayambisa ziwawa mndale ndi chiyani, makamaka nthena ya kampeni? Ichi ndionena kuti andale ambiri samagwiritsa ntchito pofotokoza mwina mfundozo, koma nkhani ndikutchula ma ina azipani zina. Ine ngati wa DPP ndikonda ndimatchula ma anthu ena, kaya ndi MCP, kaya ndi azipani zina, zimene zese zimachita bwino. Ine ngati ndili wa DPP ndikuyenera kuti ndipange focus pa mfundo zimene ineyo kuti kodi ndizasintha bwanji dzikoli, kaya ndi wa MCP ndizasintha bwanji dzikoli, kaya ndi wa PP ndizasintha bwanji dzikoli. Zipani zonse zizikamba mfundo zawo. Mfundo number 2, ndikambe ku Malawi Police komanso asilikali. Anthu inuyo ndi anthu amene mumayimirira dziko la Malawi. Wandale amakhala 5 years nkumapita, 5 years nkumapita. Musalole kuti akugwiriseni ntchito, chifukwa 5 years imeneyoyo akugwirisani ntchito, apita, azabwera ena. Kodi inuyo pa ntchito yanu izakhala ili pati? Tikambe ndi achinyamata. Achinyamata ambiri, chifukwa kuti alibe zochita ndi malova, ndi amabwera andale nkumanyengera ndi tindalama. Amalawi, tisalole chonde. Achinyamata, dziko lili m'manja mwathu. Tiyeni tipange ndale ya mtendere, tisagwiritsidwe ntchito achinyamata. Point number 2, ndikambe nkhani ya mbali. Kuno ndi kumwera, ena ndi achigawo chapakati, ena ndi achigawo chakumpoto, ena ndi achigawo chakuti. Tiye tiloleni kuna kuti dziko lonse paliponse paende. Iyayi, ine ndi wa MCP, ndikuti nzingozungulira konkuno kumwera ndisapite, ayi. Tipite pena paliponse pamene pali Amalawi, chifukwa dzikoli lili m'manja mwathu. Ndigwirizane ndi nyimbo imene anaimba Skeffa Chimoto ya Amalawi. Amalawi, ngati mukundimva, mupange download nyimbo imeneyi. Anakamba kuti pakalapakala ese amene tikupanga mondale iyi zisathere mu nkhondo. Dziko lindi lathu, Amalawi, teni tilikondeni. Ama afotokoze mfundo zenizeni za chipani chawo komanso mmene angatisinthe dzikoli, koma asakambe mfundo zonyoza anthu ena. Zikomo kwambiri. Athokoza koma dzina lija? Alfred Sosola, kuchokera kusadzi kuno kuzomba. Tathokoza. Timalize motero kuno kuzomba. Kuyankhula kwa Malawi ndikotero pa nkhani imeneyi imene timakambirana mawa lero Wachiwiri. Leya, utopitiriza kuplantasi. Tathokoza kwambiri, Johnson Malowa. Pemphero Malimba, ulipo? Ukundimva? Zikuoneka ngati Pemphero Malimba palaini pa ndithu yayi, wathawapo. Timwere kwa Ashadrick Namalomba komanso a Gerald Kazembe. Analankhula pano mzanga wanangwa kuti andale zikuoneka kuti kupangana blame ndi kumene kukuchuluka. Tamva kuchokera kwa Amalawi kuti akuti chimene chimavuta atu pa misonkhano yanu, mumakhala malo mokamba mfundo zenizeni kwa Amalawi, mumakhala mukunyozana, a DPP kunyoza chipani cha MCP, a MCP kunyoza chipani cha DPP. Can you please confirm to us komanso ensure Malawians ngati ku chipani cha MCP kuti mupanga promote mtendere pa nthawi ino ya kampeni pokamba mfundo zokhazokha, posakamba za anthu ena? Tiyambe ndi a Gerald Kazembe pamene tikumaliza program yathu. Zikomo kwambiri. Ife achipani cha Malawi Congress Party tikutsimikiza, pali nkhani zina zomwe zimanenedwa ngati kunyoza msinkhu wa President Peter Mutharika, Achakwera. A President athu anadzudzula chipani chonse ndikusogolera kuti nkhani ngati zimenezi zilibe mbali kundale. Okay, msinkhu wa munthu usamakhale chinthu chiphinjo chokuti munthu mumunyozere pa ndale. Tiyeni tikambe mfundo. Kodi chifukwa chani tikukhulupirira kuti MCP ndiyomwe ingati tsogolere dziko lino ndi nyengo zomwe zili kuti dziko lino litukuke? Tisakambe kunyoza munthu, chifukwa kunyoza munthu sikumanga mudzi, koma tiyeni tisindikize kukamba mfundo zenizeni zomwe Amalawi akukhudzidwa nazo m'manyumba mwawo tsiku lililonse, ndi zomwe ifenso tipange promote pa masankho amenewo. Olemekezeka Shadrick Namalomba. Zikomo kwambiri. Mogwirizananso ndi anzanga Malawi Congress Party, ifenso achipani cha DPP, motsogozedwa ndi president wathu Professor Arthur Peter Mutharika, tikutsimikiza ku mtundu wa Malawi kuti ife kampeni yathu ikhala yabata ndi mtendere, ya mfundo, ndipo tiyapemphe Ndikuwalangiza wonse, makamaka amene amayankhula pa misonkhano, lero kuyankhula kwake kuti nopoyankhula tiyankhule zokha zokhazo zomanga, zokathetsa mavuto a Malawi. Tisanyoze munthu kapena kumunyoza munthu kapena kumutchula kapena ndi matenda, kaya ndi matenda ache kapena ali maonekedwe ache kapena mmene kapena banja lake, ayi. Tiyeni tikakambe, tikathane ndi njala. Ngati tili ngakhale ndi mayankho kapena zoyankhula, tiyankhule kuti tithane ndi njala, tiyankhule kuti tithane ndi umphawi umene tinawo kuno, tiyankhule kuti ino mwina mwake mavuto ena ndi ena amene tikumana nawo tikathana nawo bwanji. Koma tisatani, tisanyozane, tisamunyoze munthu. Ndiponso mogwirizananso ndi achirani, ifenso kuchokera chipani, ena wake adafuna kunyoza mtsogoleri wopuma wa chipani cha UDF. Apresident anena kuti zimenezo zisazachitikenso, ndiponso osanyoza mtsogoleri wopuma, komanso osanyozanso mtsogoleri amene akulamula panopa ngati aChakwera. Tiyeni tikambe mfundo zimeneno zingapange kuti mavuto athuwa akathe, koma osanyoza munthu, osamunena, osamutani. Ifenso tikuyembekezera, ndathokozeso aGerald Kazembe kuti makamaka zotinyozeranso mtsogoleri wathu makamaka zimachokera kwa anyamatawo a media. Pepani ndithu, ngati mwangauza achipani okha mwachita bwino, komanso takhalani pansi ndi anyamata amene amafalitsa mauthenga, kwa kumene konse ndi kumene kumachokera nyozo ochuluka kwambiri. Koma ife tikuthokoza chifukwa chakuti no mawu anu mwafotokozawo, ifeyo tikufunanso tikutsimikizireni kuti chisankho chimenechi chikhala chabata zonse, sitinyoza wina aliyense. Tizingokamba mfundo zokhazokhazo zakuti Amalawi akaone kuti ino akasankha, akasankha okha kuti chabwino ndi chiti, choyipa ndi chiti. Dr George Chaima, mawu anu omaliza. Dr George Chaima, mukutimva? Pa line pa ndithu akuoneka kuti alipo, koma mwina sakutimva. Wanangwa, mawu omaliza, nthawi ikuoneka kuti yathapa. Ya, mawu anga omaliza ndoti zikuoneka kuti tonse ngati Amalawi tikudziwa chimene tikufuna. Tikaona anthu amene alankhulapo pa wireless pa, komanso anamalomba, akazembe amene akuyimira chipani cha Malawi Congress Party, akazembe komanso anamalomba DPP, tikuoneka kuti tikulankhula mawu abwino ndithu. Tikudziwa chimene tikufuna, kuti nkhani ndi fundo, tisalozane za chifukwa nthawi zina kulankhula zinthu za nyozo ndi zimene zimaka mwina akweza mitima ya anthu ena kuti ayambe kupanga zinthu zosakhala bwino. Komano tingopempha kuti kulankhula ndi nkhani ina, komanso kuchita ndi nkhani ina. Zimene zalankhulidwa pa gulu la anthu pano, ndikanakonda kuti ndizikhale zomwezo zimene timakalankhulana tikakhala nkachita komata ngati achipani. Fa kutheka kuti pano tikulankhula pa gulu kuti tioneke abwino, pa ground zimakachitika Aha, zina. Pamene pansipansipa mukaona kuti ayi, ndife amefe amene timakakhaso ndi anyamata athu amene tizikauza kuti iwe ulowere uku, iwe ukatchinge uku, ukatchinge uku. Tikatero ndiye kuti tiononga. Tiye tilankhule zimene, tichite zimene tikulankhula. Titangochita mmene tikulankhula, ngati awawa ndi olankhula chipani cha Democrat cha DPP, enawanso ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu, ndi anthu akuluakulu, atakhala kuti akuchita zimenezi ndiye kuti sitiona chipolowe chilichonse. Ndi onso ndimalize ndikunenanso kuti apolisi ndi ena okhazikitsapo chitetezo kaya ndi ame pa nthawi imeneyi, mwina anthu alankhula kwambiri. Ndikanakonda kuti ikhale nthawi imene aonetse Ofunika program yathu ina yake, Wanangwa. Ina bwino zimaoneka amene kuti abwere mafuta chifukwa nkhani yambiri ikumalowera kumeneko, kuti kodi apolisi zikutheka bwanji mwina anthu kupangidwa chipongwe, kumatha chaka opanda wina wake kuzengedwa mlandu or kumangidwa kumene? Tikuzoti mlandu simazenga ndinu, koma kungofufuza ndiku. So apolisi ndi anzathu amechonde, iyi mukanakhala nthawi yoti mupereke chitsanzo kwa Amalawi kuti nthawi zina anthu amwene amene akukayikirani mukonze mbiri yanu. Analankhulaso anamalomba kuti ngakhale inu Amalawi Congress Party, ngati ndinu amene mugwiritsa ntchito apolisi, ndi nthawi yanu imeneyo kuti mukonze mbiri yanu, kuti ena mchipani mongati alimo amene akupanga zimenezi mwakhazikitse pasi kuti ayi, tiyeni kupita kutsogolo, tiyende limodzi ngati dziko, tipange chisankho, anthu adzasankhe malinga ndi maganizo awo ndi mmene akondera. Umunso ndimene tamalizira program yathu yakulinji. Ndikukhulupirira zokuti aShadrick Namalomba, Gerard Kazembe, simundidandaula. Tsiku la lero ndakupasani mpata onse kuti mulankhule ndithu zakukhosi kwanu pamene tikupanga promote peace pa nthawi ino ya kampeni. Zikomo kwambiri aShadrick Namalomba komanso a Gerard Kazembe komanso Dr George Chaima. Ine ndileya Malekano, mukhale ndi tsiku lopambana. Program ya lero amatipatsira ndi abungwe la Oxfam.